just happened? I bardzo serdecznie z następnej części gry Lynch 2 Dog Days z tej strony Iwo i zapraszam wszystkich do oglądania. W poprzedniej części atakowaliśmy nie wiem co, zdobyliśmy jakiegoś gościa, on zdradził, powiedział coś tam. O cholera, ostro się zaczęło, nie ma co gadać, pierdolić tam. Obejrzyjcie sobie odcinek, to będziecie wiedzieli co to jest ostatni. A my tutaj widzimy jakieś chyba silniejsze troszeczkę jednostki. Zaatakowano nas. Weźmy AK może. Hey, I wasn't the only one who put a bullet in that girl. Get away from me, you fuck! Ło, zajebista broń. Wypierdzielmy szybko, weźmy AK. AK jest świetne. Moim zdaniem. Oni mają też fajnie. O, już nie jesteśmy w garniturku, nie wiem czy zauważyliście. Macie tu może rośnicę? Skanie nie pomoże. Tu są jest ściany. What are you doing? We need to stock up. Let's just get out of here. Any ideas? Fajny pistolecik ma. Dobra. Idziemy dalej. Sorry za że w poprzednim odcinku tak chuchałem w mikrofon, nie wiem czemu tak blisko siedziałem. Siedziałem po prostu tak blisko i chuchałem w tym. I się zdaje, że skan chyba działa. Tak działa, jeszcze ściany nawet. Jeszcze ściany jak widzicie. Chodźmy tu. Tam też. Wychylaj tu. O, dobra. Tak wyskakuje, czy my ja bym nie mógł. Come on, let's get going. Yeah. Dobra. Została nam ta broń tylko. Shit, Lynch. How did the cops find us? Nic nie biega jak chce. Don't know. Gotta get the suit. Ty jarasz? That's a good idea. Jara? Co się będzie? Zaatakowali nas, trzeba jarać. Płynik ma, świetny. Dobra, idziemy. Kabum. Jesus Christ. Got people tied up. What kind of police are they? Szkoda. Not my concern. Którędy kto Go. jest? Tu. Tutaj są drzwi. Interakcji już znamy chyba. She's not answering. We need to get to her apartment. What? Cops will be all over this place. Not if we move quick. Gotta get to her. Take her away. Chyba być. Maybe sail with you. There is still a deal. You think Glazer's onto us? Dobry? Musiałem to zrobić. Tak, no, tak, ale tak... Musiałem to zrobić, tak... Tak głupio się na mnie patrzał, jak myślał, idiota jakiś, czy co? I know. Otherwise you wouldn't Będę be here. klucz. Shit. My policję nie lubimy i robimy. Ja chciałem to zrobić. Dobra. O, to trzeba coś mocniejszego wyciągnąć. Chyba, że Kane już wszystkich zabił. Through the shed. Come on.
Yeah. Just keep going. Don't shoot! Don't shoot! Pierdolisz! Do góry. Rewolwery. Lol. Rewolwery. Zamek chyba. To jest przejście. Nie wiem na cholerę. Trzeba na ten robić. Dobra. To teraz jakby tu... Pomóżcie mi składane. O Jezu. Tu? Na górę też nie, bo to zabrać. Podpowiedź. To No co? Za Kane'em mamy się, jak ten debil za mną biega. Tutaj. Dobra. Okay, we're gonna be on a crowded street. We gotta act cool. Yeah. Śmieciarz! Ty shit! Nie teraz, Lynch! Wow. Where now? Just keep going. What? There has to be another way! No! We have to push past! Ja jebie, plecy nam zrobili. Czyli sztuczna inteligencja troszkę chyba widzę, że tutaj działa. Where now? Just keep going. What? There has to be another way! No! We have to push past! The only way! Co ciekawe, z policją tylko walczymy. Co? Ale była też trochę lepsza policja. Belong here. Stop the shot! On your left! Mi się tak się wydawało. Careful of the foundation! Zaraz znowu zginę! Ja jebie, po co ja tak wybiegam? No kurwa, znowu w tego autobusu. Where now? What? There has to be another way! No! We have to push past! The only way! Żółą tarczę! Just do... Czemu policja jest taka głupia, że strzelają do swoich? Gaśnica! Teraz tak dostać.
dostał. Nie wiem, z czego mnie to tak strzela. Nie chciałem go wcale zabijać. Tykam tutaj. Fy! No i do ja jebie! Co to jest? Na chuja są te żywe tarcze, one nie działają. What? Has to be another way. No, we have to push past. Właśnie. To jest frustrujące. Where now? Just keep going. What? Has to be another way. No, we have to push past. It's the only way. Loading up. Stop! On your left. Not human. Don't belong here. Stop screwing around. Let's go. You're trying to kill Lynch. He's trying to kill. Nie wiem, o co chodzi. No i tutaj mamy ich jak na widelcu, można powiedzieć. Dobrze, że mam karabin. Ała. Ale oni też mają jak na widelcu. Sami widzicie, jak nas tamtego zabrali. Trzeba pędzić. Ciebie jeszcze sięgnę. Gdzie ty jest? Szybko jest, o kurna, ciężko, muszę przyznać. A ich są miliony. Po mnie! Ludziska, jak zginę, to ja wycinam wszystko. Wytrę i wrócę teraz, jak w końcu ten kawałek przejdę. Ale żyję jeszcze, więc ale w pizdę nie całe. Wrócimy na górę, może? No to była świetna pozycja. Co ja kurwa zrobiłem? Ja się boję tej gry. O kurwa. Dobra, idziemy. Tutaj? Dobra, zawróćmy. No to chyba nie tu. Tędy nie przyjdziemy. Tam? Tam nie sprawdzałam, ale tu jest jeszcze. Nie ma, ale tutaj teraz w sklepie na 7 chyba mamy jakieś przejście. Cholera.
pomysł. Bum! Musiałem. Cholera. Kane tutaj stoi. Przez tą ścianę? A nie, przez ścianę. Dobra. Lynch oczywiście się przeteleportował, on nie musi. She has to be. Lynch, What? Ty. this is Shang Tsung. Big boss. Whatever you call him. You say he's corrupt government. Think the police are in his pocket? Tutaj czysto wszędzie. Possible. Come on. We gotta hurry. They get the suit. Not far. Come on. Nie gadajcie, że tutaj mam walczyć. A tak to jest... Just straight ahead. Dobra, zachowam ostrożność. Śmigłowiec? Chodu. O, cholera. Tam. I don't think it saw us. Fuck. Bolało. Ah, this is fucking stupid! O, są! Fuck yeah, tak, chodźcie do mnie. Macie świetne broń. Nie chcę się bawić tam. Kom! Wow! Odpocznijmy. Tak. Chwila. Nas pojebało chyba. Po mnie. Bam! Robi mi się słabe, jak to powiedzieć. Mam nadzieję, Dobra, to idziemy na górę i... Cia. Skocz! Nie doskocz. Dziękuję. Snajpa! Got him! Up here! We're really close, Kane. Her building is just past the next construction site. Coming. Dobra. Idziemy. Nie słuchałem Kane'a i nie wiem, co mam robić. Tędy, kto nie, to jest... Kane. No, spróbujemy jeszcze raz wyskoczyć. Nie. Sfailowałem. Znowu sfailowałem. Może tutaj mam nie iść. A. No tak. O. Right there. That's our apartment. Na górę. Get down! Shit! Sneak by him.
don't do anything irrational. Okay. I'll try. Boom, headshot! Lynch! Can you Boom, headshot! watch out? Snajpa wymiata. Jak muchy padają. Snajper. Dobra, niech leży. Let's go! Ja chcę pójść na górę po snajperkę. You can't see a goddamn thing. Żebym się wpierdział. Not seeing anything. Dupa, nie wiem, czy zginęłem, bo że wybiegł po snajperkę. Got him. Shotgun fajny. Chiński, tak. Up here. Fajny jest. Bierzemy We're really snajper. close, Kane. Their building is just past the next Right there. That's our apartment. Shit. We can sneak by them. Just don't do anything irrational. Okay. Tylko jest trudno try. trafić. Jakiś... Ktoś wpierdolnęło. Odejdź stąd! Can you see the sniper? Oczywiście, że jest snajpera. 4 pociski. Na przykład tak. Dobra, tutaj nic nie widzę. Can't see it. Watch out! Zabij go. Not seeing Ja wszystko anything. nie będę robił przecież. To było dziwne. Zresztą cała ta gra jest taka psychiczna, więc to jak się dziwię. Dawaj ammo. Fuck yeah. Lynch! Lynch! Keep going! Patrzcie, nie wiem czy ktoś popatrzał, ale ja chcę to porobić. Chcę to butle z gazem poniszczyć. Ja. Wszystko pięknie. Pół. Idziemy po następne naboje do snajpy. Dziękuję. Let's go! Tutaj snajpera mieliśmy. Skoczmy. Gdzieś jeszcze strzelają shotguna. To jest. Tutaj jeszcze jest. Dobra, muszę przyznać, że było trochę ciężko mi teraz przeżyć. Through here. More of them up ahead. Fajna misja. To trzecia misja. Trzecia. Była najlepsza, ale to jest fajne, bo śledzę, że mam nadzieję. Świetnie. Pierwsza to boom headshot, a druga to triple headshot. Nie, najpierw double. Teraz triple. No. Dobra, idźmy dalej. Someone on bitch! Cholera! Let's go! Okay. Nie Through wiem, there. miałam wrażenie, że tak That's her się stało. apartment. A bad feeling. Dobra, Pick tędy? up Sue. Get her somewhere safe. Okay? Chyba nie. Okay, Lynch. Nie, to... We gotta climb over. Nie, no dobrze.
A więc tak kończymy misję. Żegnam się z wami. Z tej strony Blazer. Iwo. Do zobaczenia. No, Cześć. let's just... Just happened?